Kalom. Kolejna litera alfabetu hebrajskiego to litera H i wygląda w ten sposób. Od tej litery zaczyna się rzecz jasna wiele słów hebrajskich, ale dziś zajmiemy się jednym słowem, które wypowiadamy jako Hewel. Hewel, które najczęściej tłumaczy się jako para, oddech, a w sensie metaforycznym czy przenośnym możemy Hewel użyć jako ulotność. Zwiewność, ale także próżność czy daremność czegoś, coś ulotnego, coś zwiewnego, jak para czy jak oddech. Słowo to pojawia się 73 razy w Biblii hebrajskiej. Na początku Księgi Rodzaju również tym słowem Hevel oznaczone jest imię własne Abla. Abel to po hebrajsku Hewel Powiedziane jest w czwartym rozdziale, potem Ewa urodziła jeszcze Abla, brata Kaina. Abel był Pasterzem trzód, a Kain uprawiał rolę. Abel po hebrajsku hewel. Jednak najczęściej to słowo będzie oznaczało właśnie pewną parę, ulotność, zwiewność. I tak w księdze przysłów czytamy bardzo piękne przysłowie czy porównanie, które mówi o tym w 21 rozdziale w wersecie 6 nabywanie skarbów językiem kłamliwym to słabnący oddech szukających śmierci. Jak ktoś nabywa skarby kłamstwem, to jest to ten hewel, słabnący oddech tych, którzy szukają śmierci. Często jednak to słowo hewel będzie używane na oznaczenie próżności, marności czy ulotności wiary pogańskiej, bożków pogańskich. I tak na przykład prorok Jeremiasz w rozdziale 10 i w resecie 3 powie, albowiem to, co wzbudza lęk u narodów, jest niczym, jest hewel, jest ulotne jako że jest drewnem rąbanym w lesie, obrobionym dłutem, rękami rzeźbiarza. A więc bożki pogańskie, te figurki, które czczą poganie, są hewel, są marnością, są nicością czy próżnością, ponieważ tak naprawdę nie reprezentują niczego więcej niż tylko to drewno. Również w psalmach, i nie tylko, słowo hewel będzie używane na oznaczenie zwiewności czy krótkości ludzkiego życia. Oto ludzkie życie jawi się psalmiście jako hewel, jako coś ulotnego, zwiewnego, krótkiego i nietrwałego. W psalmie 39 czytamy tak. Oto wymierzyłeś dni moje tylko na kilka pięci, a moje życie jest jak nicość przed tobą. Doprawdy życie wszystkich ludzi jest marnością. Życie wszystkich ludzi jest hewel, jest ulotne, jest zwiewne, jest krótkotrwałe i nieuchwytne. Czy dalej ten psalm mówi? Zawinę winę chłoszczesz człowieka karaniem, jak mól obracasz w niwecz to, czego pożąda. Doprawdy każdy człowiek jest hewel, każdy człowiek jest ulotny, jest marnością w sensie krótkotrwałości i nieuchwytności. Czy w psalmie 144, znanym psalmie, też usłyszymy takie słowa w wersecie czwartym. Człowiek jest podobny do tchnienia wiatru, człowiek jest podobny do hewel, dni jego jak cień przemijają. Taka jest prawda o człowieku jest jak hewel, jak ten ulotny, zwiewna jak para, która jest, a później przemija. Jednak najczęściej słowo Hewel w Biblii hebrajskiej używane jest, ponad połowa wszystkich fragmentów, gdzie jest Hewel, używane jest w księdze Koheleta. W tej słynnej księdze, którą najczęściej kojarzymy z tym zdaniem marność nad marnościami. Powiada kohelet, marność nad marnościami, wszystko marność. I rzeczywiście to słowo, które tłumaczymy jako marność, to jest, to jest hebrajskie hewel, a więc może lepiej pewna ulotność, zwiewność pewna nieuchwytność czy niestabilność. Bo o tym bardziej mówi słowo hewel niż o marności, która w naszym języku kojarzy się raczej jako coś pejoratywnego, jako coś złego, coś może również etycznie czy wartościującego negatywnie. Tymczasem Kohelet mówi, wszystko jest ulotne, wszystko jest marnością w znaczeniu, nieuchwytne, wszystko jest hewel, niepewność losu człowieka. Takim zdaniem rozpoczyna Kohelet swoje, swoją księgę, marność nad marnościami, czyli stopień najwyższy ulotność nad ulotnościami, powiada Kohelet, wszystko jest zwiewne, ulotne. I podobnie na samym końcu w rozdziale 12 powtórzy i w wersecie 8 powtórzy właśnie to zdanie mówiąc marność nad marnościami, powiada Kohelet, wszystko jest marnością, wszystko jest bardzo ulotne, wszystko jest zwiewne, dlatego jedyną skałą, jedyną trwałą opoką, na którą można się oprzeć jest sam Bóg. Oby też to słowo nas inspirowało do oparcia się na trwałej podstawie i fundamencie, a nie na ludzkim hewel. Shalom.